Kei cu atu i CNA pawl an sawmmi, Hualngo pawl an sawmmi hman khi a cian ka ti lem lo. Ziangahtile, ralhrangpi donak dingah mipi kan ṭul tuk ti. Cun Hualngo tla cu an policy kha hmaan maw hmaan lo tla cu thei cuang si lo cu maw. Ziangahtile ram pakhat kha din an duh kha si. Cumi laklai ah kha an sawm duh kha si tikah cu khi full aana an hmang si ko. Ralkap an duh hnuhnu cu an tuah ṭulmi pakhat cu tuvek dinhmun ah cu a va cang ve thotho tikah kei cu CNA tla ka dem lo, Hualngo pawl tla ka dem lo. Mah lawngte cu ralhrang donak ah khi va si hram sehla ti. Aana duhnak men cun ramthar din duh i a mi va ṭhihkhaihnak men si lo sehla, ralhrang kan donak dingah cu a ziangti pungsan khalin kan ko awk, kan sawm awk, kan hringhro awk a ṭul ko. Tu TNLA vek tla cu an hmangnak rei tuk zo si, innkhat pakhat ralkap nan lut lo ngah lo ti vek cu an rak hmang tuk, an hmangmi kha si ko tikah cuvek lo cun raldo le va tuah rero cu zohman kan paih lo cu maw. Cutikah cu mai miphun, mai ram, mai inn le lo kilkhawi dingah cu kan sawm awk dan kha a phunphun va simi kha kei cu kan ṭul si. Ting 200 an timi ah cu ruah dan cu bang awk lo nasa ding i, aana, an thil cang thei lomi, an kuan thei lo dingmi kan va caw a si le cu an ra lut sawn pei maw ti, an hmio ruangah teh si pei maw, phunphun cu si ko. Asinain ziang vek khal a si le cu tufang ah cu ralkap ṭul cio kha si. Tu CB hi ziangmi dinhmun si cu ṭheh le maw? Tu hi tluk CB ram sung a simi Falam peng le Tidim peng ah hin ral a buai rero si khawh. Himi ah hin CB thawn pehpar ihsin ziangmi pawl si mipi nih kan thei ṭulmi um maw? Cu ṭheh le ziang vek si timi hlawk theimi um maw? CB cu sesai hi cu a ṭha tuk e. An phuaisi dan cu a ṭha tuk i, soisel ding cu um lo. Nain kan ṭawngpai le miohpai kha kan si tikah ti, Falam hi tluk buai ah hi an ra thei lo, ra con duh zet pante. An ra thei lo men kha si ko. Sinain an ra leh lo ding ti cu simban cu si cuang lo. Pakhat a ummi cu ṭawngpai ah khi ral an do ve nasa tuk thotho cu. Khi kanmah hlanpi in an nor zo tikah anih khan vanṭhatnak ah nesat in an kham thluh thei i, buai lo vekin kan ruat men. Cule an thei vekin Laimi cu mimal kan si tikah kan ralkap in a, minung in a kan ti pei cu ti, kan mal deuh tikah kha, khati feh hluahhlo ding timi kha kan harsa. Cule nan thei cio ko ding, dothlengnak a suak pek ah hi minung a thawngthawng, a thawngthawng in kan nei cio cu, kan i Falam hman kha 3000, 4000 kan kim man cu. Asinain kan cawm awk thei lo, meithal kan pek awk thei lo tikah ramleng ah an tlan kul i an hlawn. Khatin um ṭheh kha si ko i kan zaten si ko. Ṭawngpai tla si thotho, khi tu i Halkha Thantlang lam tla si thotho. Khami in a um thei lo ruangah kan bawm awk thei lonak men khi cu a si ko. Cule phuaisi pung le kan kom awk dan ding le an tuah dan ah cu felfai lawlaw ṭha zet pante ti tu, SRA tiang in an va thleng khi maw, cumi kha a va si ko tikah cu ṭha lawlaw, sesai le feh dan ding cu ṭha lawlaw. Sinain tuni tiang cu in bawm thei lo i, lo bawm ding tla kan tum ko ti vek cu a um ko. Sinain a carek le paisa le sumpai vek tla kha kanmah lala tla ti kan va harsa thotho tikah cu, cutin ra uh, cutin tuah uh, cutin, cumi, cutin tuah uh ti hluahhlo ding kha sumpai ṭul thotho ti vek kha si tikah tuni tiang kan dinhmun cu cumi te a si ko. I, an ra tla a si thei men tu kha sawm awknak tete cu um ko. I, cutin va si ta sehla ti. Awle, awle. Himi thawn pehpar ihsin tu baite ah tla khan, toi CNA lam ihsin ralbawi Pu Solomon nih khan a ron sim ve mi. Tu sun te ah khan video clip te kha ka ron hmu ngah cu Facebook ah khan ziang si a sim ti le ralkap ṭuan duh lo a tlanmi pawl kha ram a ṭha tak le annih cu yatkuat pakhat te ah kan ret ni ti hrawng maw? Kan hrem ning ti rori si ko. An hi pawl hi mi thih le nun i ral kan do rero lai ah, ralkap ṭuan duh lo rak tlan rero pawl. Hi kuat pakhat ah anmah te lawng kan umter ning hi pawl hi cuti an si tin kha Mizo a hleice in Mizoram um pawl ti kha a ron ti bet cu maw? Mizoram i khi ralkap ṭuan a tlan pawl kha anmah CNA lam ihsin Pu Solomon nih kha ram ṭha dik le hmunkhat te i kuat pakhat i umter rori i nuai nok rori kha an duh tluk in kha an hnger ṭeu cumi si. Zocio ralkap hi tu fang cu kan ṭul i khatin si i cu ṭheh le ka theimi pakhat ve cu anmah CDF Hualngo ram sungah khan ralkap ṭuan ning ti kha si. Maw ralkap kha lut ding, lut duh lo i ralkap pawl kha Kawlram paisa ting 200 kha ti si. Cumi kha CNA in fial an ti. A ming a yah ti hrawng in si pei cu anmah ti duhnak in cu khatin kha thu kha um si lo, a rori mi si ko. Anmah a tuartu pawl, khualam pawl nih hi lam in rak sim mi si ko. Anmah tuartu rori nih dollar ka ti cu Kawlram ting 200 cu ti ngaihnak um lo pi ti rori tiang an ti, an tlan ve nasa. Cumi pawl thawn khaikhawm ṭheh in hi ka sim duhmi cu ralkap hi kan duh cio i mipi sawmnak kan nei nain a sawm dan hi kan va dangdang ha. Hi vek hi ziang tin ha si dan timi te khi nangmah na duh dan te ziang si ti kha ka ron lo si duh. Si, hitin um si i ti cu, si, ka ṭongtam kan thurel sau i min in ning pang ning cu ka phang. Nan in sutmi kha tawidawng ten ka run phi tum ding i, hi kan sumkil Margaret i rak sutmi kha cu hitin si ve cu ti. Innsang pakhat ah na innsang kil ngam lo in vak tawi men sela ti. Na innsang ah ziang maw ra ta si sela. Innsang pa bik nih a inn a kil ngam lo a si le cu pasal tlak a si lo ti cu, hiti taman ruah ding ah cu a hmaan ko cu maw? Sinan nunau nih in vun sawm i khati vek an vun ṭong kha kei cu mawi ka ti zet, ṭha ka ti ko. Khami kha nunau a sawmnak si ko cu maw? Sawmnak kha va si ko i, cutikah ziang ka ti ding, ramleng i innsungsang cawm ṭul rori i hlawh awk feh pawl kha a ti duhmi cu si cuang lo. Sinan kan vun si ung awk i ralkap lut a ṭul so khaw ti vun ti awk lai ah kha an ngai paih lo i Mizoram tlanna, hmun dangdang tlanna, Mizoram nai deuh pawl tla cu an tlan cu maw? Cu vek pawl kha ziang ka ti ding, a vak sawh deuh kan ti pei cu. Asinain comment tampi a rami kha cu a tlan pawl kha cun an hngiar ṭeu ve ding cu ti phunphun cu ra ko ding e. Asinain a ummi cu a ziang ti vekin kan va sawm khal le ti. Kei cu atu i CNA pawl an sawmmi, Hualngo pawl an sawmmi hman khi a cian ka ti lem lo. Ziangahtile ralhrangpi donak dingah mipi kan ṭul tuk ti. Cun Hualngo tla cu an policy kha hmaan maw hmaan lo tla cu thei cuang si lo cu maw. Ziangahtile ram pakhat kha din an duh kha si. Cumi laklai ah kha an sawm duh kha si tikah cu khi full ana an hmang si ko. Ralkap an duh hnuhnu cu an tuah ṭulmi pakhat cu tuvek dinhmun ah cu a va cang ve thotho tikah kei cu CNA tla ka dem lo, Hualngo pawl tla ka dem lo. Mah lawngte cu ralhrang donak ah khi va si hram sela ti. Ana duhnak men cun ramthar din duh i mi va ṭhihkhaihnak men si lo sela. Ralhrang kan donak dingah cu a ziang ti pungsan khalin kan ko awk, kan sawm awk, kan hringhro awk a ṭul ko. Tu TNLA vek tla cu an hmangnak rei tuk zo si, innkhat pakhat ralkap nan lut lo ngah lo ti vek cu an rak hmang tuk, an hmangmi kha si ko tikah cu vek lo cun raldo le va tuah rero cu zohman kan paih lo cu maw? Cu tikah cu mai miphun, mai ram, mai inn le lo kilkhawi dingah cu kan sawm awk dan kha phunphun va simi kha kei cu kan ṭul si tiin ka ruat ko. Mah lawngte a cian tuk le a ziang maw, a ciciat tla cu ziang maw zat kha an thiam cio ko ding ruangah ṭha zawng an feh ko ding tiin ruat ko sela ti. Mah lawngte ting 200 an timi ah cu ruah dan cu bang awk lo nasa ding i, ana an thil cang thei lomi, an kuan thei lo dingmi kan va cawh a si le cu an ra lut sawn pei maw ti, an hmio ruangah teh si pei maw, phunphun cu si ko. Asinain ziang vek khal a si le cu tufang ah cu ralkap ṭul cio kha si. Ṭul rori ziangahtile meithal kan ṭul kan ti kan ṭang ciamco hi tu hi meithal hi ziangmawzat mipi hnenah um zo. Tikah cu minung rori ṭul, minung kha meithal kim hman si cuang lo cu maw? Rawl suangtu a ṭul, thil pektu a ṭul, ṭhopu a ṭul, phunphun kha ṭul ṭheh tikah cu ziang ka ti ding. Minung khan ṭul tuk tikah cu. Kei cu a ziang ti zong khalin khami cu keimah ahcun ka dem ve lo, ziangahtile a ṭul si timi kha in i neh ve ko ti kha sisehla ti. Sinan anih khal cu Thantlang peng vek tla kha cu an soisel awk ve ciamco ko. An va ti ciamco ko nan ṭul rori cu teh tiin kha ka ruat ko. Si, a sawm dan tek le thil nauset ṭuai, thil a cang theimi te kha ralring deuh in, ziang tin a phur in rori in phur awk nung cu si ko ti aw. Ti duhnak cu.